Rimarinchik, rimarinchik. Masuwa mallulla majella mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programa kunan miércoles isqun punchaw octubre killa ña tarikullachkanchik riki isqun punchawpiña paqarin chunka punchawña apurawchallaman punchawkunapas puriykullachkan riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Bueno, tardeyakamunchik kunan riki temprano lluqsimunanchik kachkaptin hinama trabajokunaman siempre riki qipachimanchik. Chaynaqa riki willakuyman riki yaykullasunchik wawqillaykuna qayna punchaw riki justo programata mana atirqanchikchu rurayta chay wayra riki llapa cablekunata kuyurachillarqa hinatin mana internetpis qiwi qiwilla mana transmisión hemos tratado de transmitir riki wawqillaykuna pallaykuna pero mana atikurqachu riki mana atikurqachu. Yaykuytaq yaykurqanchik incluso doble señalta ruwarqanchik kay tanto celular tanto internet huknin wañukun hukninpas wañukun total karqa riki. Bien wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa riki willakuy kunan kay tutapa. Ari qayna punchaw qayna punchaw mana willakuy tukusqanchikta ya tukupachaykusunchik kunan ratupi riki wawqillaykuna pallaykuna chisi tutataq riki o chisi tardetaq mana tutachu sino chisi tardetaq riki nishullaña karqa riki wayra aw wayra incluso achka wasikunata afectaron instituciones educativas nisqankunata universidadpi sachakunata riki iskayta kimsatachusmi sapinmantapuni riki wichiykarachisqa igual kay Parque Calvario chaypipas wichiykurusqa riki wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu instituciones educativas como este Huascaura José Gabriel Condorcanqui de Huascaura chaynata institución educativa de este Yuraq Yuraq y paykunapa kan riki kayna telachallamanta riki hatachakusqanku riki amaru armakuna rupaypi formacionpipas sayarayanankupaq riki entonces chaykunatapas lliwmi wawqillaykuna pallaykuna malograrapullan kay Huascaurapipas kunan qhawarimun atin warkurayakuchkan manaña hatanqañachu chay malla Rachel ninku chaymanta rurasqankuta lliw halaturun riki wawqillaykuna pallaykuna lliw lliki lliki kakuchkan igual wakin institución educativakunapipas riki incluso avionpas mana tiyamuyta atirqachu chayta justo qhawarichkarqanchik riki avión avión directo transmisionta riki imaynatas avión altollapi muyukusqa mana tiyamuyta atisqachu justo chay wayra horaraq riki chaynallataq riki chaynallataq wawqillaykuna pues Parque El Calvario ninchik riki utaq riki sutinchanku riki Muelle Cruz riki chaypipas igual sachata riki waqtanparachisqa riki entonces heridokunapas karunsi nin no sé icha kayqa punta willakuyraqchusmi kayqa qayna wata kaqraqchusmi mana chay sachallachu wichiykun chay qayna wata kaqchusmi kayqa eso está pasado creo. Vamos a verificar la información pero kay wakiqkuna kaqkuna ñaqa muyurimurqanchik qhawarimurqanchik sí chay institución educativakunata riki afectaykullasqa ichaqa mana fotokunata riki tomaykullarqanchikchu. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq Senami niwachkanchik riki hasta kunan punchaw riki chay Dana nisqan chaykamullarqa riki purin Dana riki purin runa hinalla purin pero ichaqa wayra chay naturaleza nisqanya pero manamiki purin hinaspaqa chay ratuchallachu llapachanman chayarun sino allimanta riki kayta pukuruspaqa maylawtañay kunanqa pukurun riki wak norte lawkunataña riki uray lawmanta Chile lawmanta qallarimurqa pukustin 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 kayman amus lliw pukuparuwanchik y kay norte lawman pasarurqa maylawkunatay pukurun riki chisi wakiqmanqa riki kunanñachik chayarqa riki chay wayraqa riki entonces chayna sasachakuyta riki rurarullan wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw y chaymi riki Senami niwachkanchik hasta kunan punchawkama chay alerta alerta roja wayrakuna runtuparakuna chikchiparakuna lastakuna. costa lawtapas igual, hasta Limatapas paranqam ninku, en fin, pararurqachu imaynay chayta kunan revisasunchik. Y kay lawtaqa mana paraykunchu, pero si wayra riki, mana llapantaq wayrapas pukururqachu, sino hinallam puyuqa kachkan, haykapiya wichiriykamunqapas alli allinchata, pero allinma. Chay nichkan riki Senami chunka regionkunata chunka pachasuykunatam chay afectanan kay Danaqa nispa riki, mama Dana, no sé, huknin apelliduyuqtaraq churachkarqaku, fenomenal ña Dana, no sé, hukninqa ima apellidunchik kachkarapas, warmipachu qharipa sutin sutiyuqkuna churachkarqaku. Entonces chayna riki wawqillaykuna pallaykuna hasta 9 de octubre, entonces kunan punchawkama riki kay Dana riki kanan karqa, paqarinpaq aviachakuynin kanqaraqchu sasachakuy imayna hinam chay Danaqa riki, son fenómenos atmosféricos así qunqayllata riki, iskay kimsa punchaw chaqwaq, chaqwa hina chay Dana riki purikun. Bien, wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu, manata sintirqanchikchu, qamkunapas seguro mana sintirqankichikchu. Pachakuyu riki kunan achikyay pachapi karqa más o menos imay horata nichkami 2 de la mañana, iskay horas achikyay pachata wakpa San Miguelta wawqillaykuna pallaykuna taspirullasqa wakiqa puñukurqaku miski miskita yaqa wañusqa hinaña. Ñuqalla hina chaykunaqa sintirqakuchu, mana ñuqapas sintirqanichu a veces sintinchikmi chaykunata riki hinaspaqa mancharinchik riki, kay Ayacuchopipas sintikurqa, lawkunapipas sintirqaku, pero wak San Miguel nisqanta riki 4.2 hasta 4.2 o 4.0 chaynakama riki taspinman karqa riki, taspilla riki wawqillaykuna pallaykuna, seguramente huk iskay rumi alayri kaqkunaqa kunapas riki sullma kacharirqa riki, alayri kaqkuna riki. Chayna chay reporte sísmico wawqillaykuna pallaykuna riki, magnitud 4, profundidad 85, latitud, a ver, intensidad 3 San Miguel, intensidad 3, 3 riki, tumpachalla ninanmi. Chayñata riki 14 kilómetros al norte de San Miguel La Mar, chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna kay pacha kuyuriki pasakullanman kasqa. Mas rimari rimari riki kay programallanchikpi wawqichallaykuna panichallaykuna. Chayñata riki chaynallataq sicariato chayarunña Andahuaylasman wawqichallay panichallay, sicariato ima ninchikmi sicariatota ancha qullqirayku wañuchiqkunata. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna chay investigacionpi kachkan taqwichakuypi kachkan wak Andahuaylas lawpi sipasta riki 28 watayuqta sipasllataraq riki huk cosmetóloga, o sea, chukcha rutupakuq, chukchakuna arreglaq, warmikunata mas sumaqchata riki chay peinados nisqankunata ruranku, payta wawqillaykuna pallaykuna hina trabajollanpi chay sicario wañurachillanman kasqa Andahuaylaspi. Manas chay pasakurqaraqchu Andahuaylaspi, nichkan kunan primer caso de sicariato. Pia maya chay pagaron hinaspa kay wañurachin chay mana allin runakuna qullqirayku. Hayka qullqitay cobrakurqa mana yachakunchu chay taqwichakuypi kachkan riki policía wawqillaykuna pallaykuna chaymanta fiscalkuna aunque leyqa nichkan policiallañam taqwichakun manaña fiscalqa nispataq aw. Chaymanta riki chay leyta churaykamun kunallan chay leymantapas ñawincharisunchu wawqillaykuna panchallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi. Mas rimari. Rimarisunta wawqillaykuna paniykuna Chibolín, Chibolín. Ay, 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 kay tayta Chibolinqa llapachantam pusakuchkan. Kay tayta Chibolín kayna huk historia kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Tayta Castillo presidente kaptin Chibolín llapa warmachakunata pusarqa palacioman hinaspa qullqita mañakunman kasqa. Pero yachasqa que kay tayta Chibolín proxeneta ninku, o sea, warmiman pagan y chay warmi pagasqawan tukuy ima rurasqan chaypi chay proxeneta incluso warmikunatapas rantikun rikaw qarikunaman. A ver, haykatata paganki mayqintata hapikuykuya munasqaykita tanto cuesta anchaymi chay proxeneta. Y chayta riki ruraq gente chay asuykusqa riki chay incluso chaqaya amigachan este Milagros Leiva nichkan riki te conocido como proxeneta como tal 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 nispa riki. Qullqisapa kakurqa incluso qurita riki qipinman kasqa huk empresantakama. huklaw llaqtakunaman toneladas toneladas qipinman kasqa ninchu o kilos tantos kilos ninchu kamas chaynata tanto tantota pero huklawchapi anotasqa kachkara mana chayta rikunqaykullanchik chay partichanta y chaysi payqa apu hinaña kakuq chay lavado de activos nisqanta ruraq qullqiqa tantollay tanto kakuq hinaptin manaña chay qullqita imamanpas churayta atiqkuñachu gastaqku regalokunapi y más que wayki waykiqa Rolexkunata regalaytaqa regalachakullaq ah kay chibolinqa regalan llapa periodistawan amigo hasta mama Boluartemanpas chay qhillu pachan chay nasqan chay juramentasqan chay pacha chaytapas regalanmansi kasqa justo chaymantapas kunallan rimasunchik chay pachata regalanman kasqa mama presidentaman chay qhillu pachata ya periodistakunaman como Milagros Leiva y Beto Ortiz, Pilis Buter paykunaman regalakuq imachakunatapas regalaq ah Gisela Barcalce igual chay farándula farándula Magali Medina Gisela Barcalce wakiqkuna qullqi qullqi mana qullqipichu sino regalokunata chaskisqa kay chibolinmanta chay mana allin qullqipa rantisqanta ya. Ah, nichkanchik, a ver, primero presidenta, a ver, este, periodistas ña rimarunchikña, farandulero del periodista de la farándula rimarunchikña. Chaynallataq, a ver, a empresarios, empresarios, chaypis involucrasqa kachkan achka empresariokuna. Chay empresario, chay quri rantikuq, ya, chaypis ña tindanta wichqarunña, ña justiciaman asuykuqllaña kachkan. Pero mana kay Perupichu tiyan chay empresario, huk lawpi tiyan. ¿Ya? Y varias empresas chay involucrasqa kachkan, wawqillaykuna palaykuna, incluso pay nirqa últimopi deteniptinku contrato rikuramun, ma ñuqaqa ranti este contratoy kachkan por tantos miles, chaymi ñuqa qullqisapa kani nispa ninanpaq, pero chay ratolla riki más, más, más tukuy denunciakuna rikurkamurqa hinaptin chay contrato nin contrato rurasqanku chay empresa nin riki manañam chay tukunñam contrato por temas personales de investigación nispa tukurunku. Involucrasqa kachkan congresistas wawqillaykuna palaykuna. Congresista nichkarqaykichik willachkarqaykichik tayta Castillo presidente kaptin apasqa warmachakunata chay na cancerniyuq warmachakunata, pero como proxeneta manas chiqap chay cáncer unquyniyuq warmakunatachu pusasqaqa, sino warmachakunatas contratarunman kasqa hinaspa umachanta ruturusqa. Imaynanpitaq umachanta ruturqa? Ari chay cancerniyuq unquqkunaqa umachanmi chukchachanmi wichin, imaynanpi chay tanto tanto chay maquinakunapa pasasqan riki imanarun hinaptin riki umachan lliw pelakurun riki paqlay paqlaycha riki chay cancerniyuqkunaqa, chaymi chay cancerniyuqkunaqa chukchachayuq kananpaq chay peluca nisqallanwan riki purinku. Chaysi warmakunata pusasqa mana chiqap cancerniyuqtachu, sino contratarusqa warmakunata tayta maman pagaykusqa hinaspa umachanta kachi kachichata riki mana ni chulla pelonpas rikuchakunankama lliw chay punchaw pusananpaq ruturachisqa. Chaynata engañowan pusasqa. Seguramente huk iskay chaypi cancerniyuq rinman karqa posiblemente, pero mana fácilmente chay cancerniyuq runataqa mayman chaymanpas apakachawaqchu si no está en tratamiento, rikaw. Principal warmakunaqa incluso kachkan hospitalizasqa, pero pay pusasqa, rikaw. Chayta Castilloman willarqaku kaynan pusaramun, yanqataq cuidakunkim, chay qullqita mañakuchik, qullqita mañakurqa, rikaw. Pa los niños con cáncer, ñuqam ñay warmakunata ri cancerniyuqta yanapachkani, tayta Castillo, dame par de milloncitos warmakuna yanapanaypaq nispa mañakunman kasqa, rikaw. Castillo mana munasqachu. Mana munasqachu. Chaymanta Castillota chiqniq kay tayta Chibolín wawqillaykuna palaykuna. Incluso programankunapi riki disimulado chaylla Castillo contranpi rimaq, pero lo más raro financiarqa wawqillaykuna palaykuna con políticos, achka políticokuna involucrasqa kachkan. Jueces y fiscales wawqillaykuna palaykuna involucrasqa kachkan kay tayta Chibolinwan. ¿No? Chay involucrasqakunataqa incluso ña riki procesachkankuña chay juezkunata fiscalkunatapas wawqillaykuna palaykuna. Atiyniyuq kakurqa, chaqay chay huk empresariopas 100,000 dolaresta pagaykusqa Chibolinman chay pandemia tiempo atiysapa kakurqa, reina, ña más que presidente wawqillaykuna pallaykuna, ya, cuputaya riki UCIpaq conseguipuway porque aylluymi kachkan riki delicado, suma sumaq atendinankupaq ya conseguipuway, ya, está tus 100,000 soles, kay cupupaq, chay sumaq atendisqa kananpaq chay 100,000ta pagasqaku kay tayta Chibolín. ¿Ah? Mana chayllachu. Nichkanchik jueces, fiscales, ¿ah? Presidenta, congresistas, periodistas, periodistas de la farándula, empresarios, políticos. Kunan último perico Ramón hasta policías y militares wawqillaykuna pallaykuna involucrados kachkan kay tayta Chibolinwan. Ahí está el karma de tayta Castillo. Tayta Chibolinmi aysachkan llapa runakunata kay tayta Castillo qarquqninkunata, chiqniqninkunata. Yanqa yanqa rimaykunawan tayta Castillopi contranpi riki imatapas tukuyta niqku, chaykuna kunanqa wichikuchkan chulla chullamanta. Ña fiscal chay Patricia Benavides wichirun, pay qallaykurqa wichiyta. Aw, chaymanta chay político fujimorista Nano Guerra wañurun Arequipapi, mana allin wañuypi. Y chayna chulla chullamanta wichichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mama Boluartepis involucrasqa kachkan, mama Boluarte. Como Castillota mana rantiyta atirurqachu, Boluartemanqa Boluartetaqa rantirusqas wawqillaykuna pallaykuna. Incluso pagasqas chay tayta Castillo lluqsinanpaq disimulado yarikao. Ya. Ahí está, toma tu propinita, toma tu regalito. Ya, Castillota hurqunaykichikpaq nispa rikao, disimulado challa, disimulado challa. Kunan pin involucrasqa kachkan el total anticastillista Arriola, wawqillaykuna, general Arriola. Kay general Arriola riki maqtachata Castillota chikna imaynanpi porque Castillo hurquyta munarqa general kayninmanta natiymi kiqakuruptin llapa congresista, llapa periodista yaqaña imanarqakupas tayta Castillota riki presidente kaptin imapaqmi qarqunki chay general, imapaqmi qarquchkanki, imapaqmi kunanqa mama Boluarte qarquyta munan generalkunata ya qarquy ni pipas maypas ni periodistapas ni pipas defendinchu pitapas, no defendinchu ni periodistata ni periodista masinku defendinchu, astawan qallanakuchkanku puro periodistakunas wichikuchkan wawqillaykuna. Ah, chaynallataq este ministrokuna nadie defiende, generalkunata qarqun Boluarte nadie defiende, kunan defendeqnin kanchu. Castillo Castillo kaptinqa llapa runakuna karqa intocable. Congresonataqmi llapa ministronkunata cada rato wischuchichkaq rika, chay ministro valinchu kayna wakna wischuy. Nombraron un ministrota, chay ministro mana valinchu kayna wakna wischuy. Chayna. Ahora kay Arriolotapas qarquyta munarqa porque ya medio medio chiki karqa rika, mana mana parlarinapaq hina hukman runachachik kay Arriola. Tin Castillota qarqurun hinaptin ima pasarukun? Chaqaya kay tayta Chibolín pagasqa kay Arriolapaq imapaq? Kay Chibolinpa jefan qusqa huk premiota, premio bicentenario nisqanta maypi Panamá llaqtapi disimulanankupaq Panamapi karqa. Y kay Chibolín kay generalmanwan chay huknin generalmanman iskayninman pagaykapusqa pasajenta kay pasajekichik gracias Castillota qarqurunkichik kunan rispaykichik premioykichikta chaskikamuychik Panamapi jefaymi entregasunkichik chay premiota. Inventakuykurqaku huk premiota y entregarqaku kay tayta Arriolaman. Kunan kay Arriola riki karqa maqta maqta qarquruptinqa chullan chakillawanraq tusurqa riki Castillopa carcelman apaykuptinku riki paymi chay watuchachiqnin kachkan riki presochachiqnin kachkan. Kunanqa pay involucrasqa kachkan hinaptin pay mana aguantanqañachu ya ya proceso qallakuykunqa si cualquier momento wawqillaykuna pallaykuna. Ah, cualquier momento wawqillay, hasta general kay tayta Chibolín aysakuchkan llapa runata Castillopa contranpi kaq runakunata. Porque hablando de los pero como Pills Butter, por ejemplo, contranpi tukuy rimakuq. Aw, chaynataq chay huknin sutin Beto Ortiz, Beto Ortizqa Estados Unidosman escaparuspa chaymanta rimakamuq munasqanta. Pero ahí está, Beto Ortizmanpas regalarqa kay wiraqocha. Chay mana allin qullqita, chay lavado de activos nisqan rurasqa qullqita. ¿Qué tal chibolín? Ah? Pinsarqanchik chaykunataqa. Chay payta a propósito entregaykunku ninku, manam payllachu chay ruraq kachkan, sino hukkunapas kachkanmi seguramente chay empresa o kaqninchik mana wichayta munachkan. Incluso qallaykamurqa kay asuntokuna huknin huknin hukninmanta rimayta, hinaptinmi wañurachiyta munarqaku, riki, ah, kay wiraqochaqa lliwmi entregaykuwasunchik, mejor chinkarachisunchik nispankus chayta pinsasqaku, riki, y chay denunciakunapas karqa. Aw, ya quieren desaparecer a Chibolín nispa chay rimaykunapas karqa, riki, Claro, pues, hablando de un general Arriola, ¿cómo va a ser involucrado pues con Chibolín? Periodista kunapas, kuna único Chibolinpa amiguchan kachkan chay Manolo Rojas nisqanku chayllaña amiguchanqa. Pobre Chibolincito kachka carcelpi, señores amigos del este, del cárcel. Ya, Chibolín chayta cuidachaykapullawaychik, qhawaripullawaychik ya riki, Incluso carcelmantapas ayqikamunanpaq ña preparakuchkan nichkanku, pachakurunqa warmiman hinaspanpas ayqimunqa nispa chaytapas imaynanpi hurquramunku. Kunan riki, maqtachata kunanqa riki pisapakuchkan imaynay kachkanpas. Visitarin punta warminkuna, warmisapas riki kay Chibolín kasqa riki, y chay nampar iskay ya kimsachus warmin kasqa, huk último venezolana, alli allin musuq sepas kasqa. Chayta riki presentaykunku, empleadaymi nispa, empleadan. Chayllas único watukurun carcelta. Chay huknin warminkuna hamun hinaptinsi mana chaskiyta munanchu, chaypas kachkan. Son casos, pero no son casos persona, pero kay wakiqkuna involucrasqanmi, esaqa riki asikuypaq riki wawqillaykuna, panchallaykuna, chayna pasakuchkan kay tayta Chibolinwan. Chaynallataq riki wawqillaykuna, pallaykuna, chaynallataq congresistanchikkuna mana llamkayta munanchu, astawanqa paykuna riki kusisqa kachkanku kay llapa leykunata kay llaqtapa contranpi rurasqankuta y kusisqa kachkanku paykunapa favorllanpi leykuna qispikusqanta hinaspanku. Yachasqanchik hina kay Perú suyupi kachkanchik sasachakuypi, kachkanchik delincuencia nisqanpa, chayta qhawarinkuchu. Delincuentekunata qhawanku paykuna ayllunkuta hinaña, hinaspa leykunatapas chay asaltantes, chay asesinos, cobradores cupos paykunapa favorninpaq leykunatapas rurakuykun y kikinkupaq. Porque kikinkupas chaypi involucrasqa kachkanku como organización criminal, por ejemplo, llapa partidos políticos como Fuerza Popular, Perú Libre, chaykunata organización criminal nispa nichkanku, rikaw. Y paykuna riki, ñuqanchik tumpawachkanchik organización criminal, chayta wañuykachisunchik y de paso favorecemos a nuestros amiguitos delincuentes, asesinos, asaltantes, cobradores de cupos, organizaciones criminales. Chaqaya hasta kay naman pasado Andahuaylamanpas chayarunña chay sicariato, son organizaciones criminales. Y chaykunapa favorninpi leyta ruwakuykunku hinaspa qhawakakuchkanku. Kunan mama Chirinos imata rurachkan? Rin Estados Unidosman tayta Donald Trumppa favorninpi leyta, mejor dicho, campañata ruwapamunanpaq. Campañata, campaña ruraqsi pasan, rika. Imaynanpi? Porque pay yachan de que kay gobierno lluqsirunqa, cargon tukurunqa hinaptinqa kay tayta Donald Trumpwan amistad armaruspaqa ima pasakunqa? Ayqichakunqa facilta riki. Porque pay yachachkan, tukurunqa 2026, Patricia Chirinos y wakiqkuna procesasqa kaykunqaku. Kunan congresopi kaspami qharillaña kachkanku, rikaw. Juez, fiscal o pipas investigayta munan, ya paykuna leyta ruwakaykamunku ama investigachikunankupaq, rikaw, pero chaywanpas kaqay como tipo chibolín chaynakuna wichichkan, aw. Aunque paykuna leykunata rurachkanku protegenakunankup igual wichichkanku, ¿no? Así está el caso Donald Trump, ¿ah? Ha ido a hacer su campaña electoral en crisis, wawqillaykuna pallaykuna, no les interesa a estos políticos. Kay Perú suyu imaynapas kaykunapas kachun lliwpas wañuchunpas tukuchunpas paykunaqa wayqallankupi kikillankupim pinsakullanku wawqillaykuna panchallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi. Chaynataq kaykunamanta tukupananchikpaq kachkanraq mas rimachaykuy tukuchaykusunchik ya. 8 millones mamallay mama pi qariraq kay pero mana runa atiswanchu kay qullqi rurayta. Rurarunki hinatinpas kaynaya riki policía hapirusunki riki chaqay riki wawqillaykuna pallaykuna kay wiraqucha kay Piruiruchapi kachkan pay riki rurarusqa 8 millones de soles nisqanta falso qullqitaya mana riki. Imaynanpi falso quizás originalmantaqa más originalapas kakun chay qullqi pero falso ninku hukpa rurasqan kasqanrayku. Único autorizado Banco Central Reserva chay a través chay empresata riki chay imprimiqkunata contrataykun hinaspa qullqita ruwapamun único chaylla qullqi valen. Qam rurarunki ñuqa rurarusaq pipas rurarunqa anchayqa falso chaypan sutin chay falso huk runapa rurasqan. Ya, entonces chay qullqikunaqa mana valenchu, mana valenchu. Pero pantachikunkuya chay falsokuna riki wakinqa riki sumaq rurasqachi kaspaqa pantachikunku. Kay wiraqucha riki 8 millonesta rurarusqa hinaspa chayta riki mandasqa Boliviaman. Como bolivianokunaqa mana riqsinchu chay seguridad nisqankunata, solesllañaya kachun falsopas, originalpas, paykunaqa solesta munakuchkanku riki, porque chay soleswansi dolaresta facilta rantinku paykuna, pero hina qullqinkuwanqa manas tarinkuchu dolaresta, más se cuesta. Entonces, chaqay riki tanto tanto qullqita ruwarusqa 8 millones, achkasu wawqillaykuna pallaykuna, achkallay achka chay 8 millones. Entonces chaqaya policía hapirun wiraquchata chay investigacionpi kachkan pikunas chay contacto imaynam rurasqa tukuy kaqay impresora kasqa. Impresora, impresora offset cualquiera. Chaypi qullqita rurasqa chay impresoran waqtanpiraq fototapas tomaykullasqaku. Chayna wawqichallay panichallay mas rimariy mas rimariy chaynata riki chaynallataq Salwana kay tayta Salwana presidente del Congreso payriki nin kay ex titular de Tribunal Constitucional. Nichkan riki kunansi tarikuchkanchik kay organización criminalpa gobernasqan. Mallay mama chay rimaysuqa llumpay fuerte aw. Organización criminal si kunanqa gobernawachkanchik anchaychiki chay organización criminal leyta riki chinkarachinku riki aw. Huk organización criminal gobernawachkanchik. Y como mana chay ley organización criminal paykunata afectananpaq, como son organización criminal, mejor chay leyta chinkarachinku. Y chaywan de paso favoreceykunku kay chiqap organización criminalkunata riki, como los sicarios, como los cobradores de cupo, como los asesinos, los bueno, tukuy rikchaq asaltantes, tanto, tanto riki, porque paykuna organización kachkanku. Siempre grupo champin paykuna llamkanku, manami chulla chullachu, vendedores de droga, por ejemplo, droga rantikuqkuna. Entonces paykuna chiqap organización criminal porque chayllaman dedicakun delitollaman, pero politiconchikkunapas utilizanku partido políticokunata hinaspa organización criminal kanku riki. O sea, kaqay qhawarichkanchik kay fujimorismota, fujimorismo imatataq ruwawachkanchik kunan. Leykunata paykunallapaq ruwakuykunku llaqtapa contranpi, aw, chay llapa delincuentekunapa favorninpi, llapa chay hatun empresariokunapa favorninpi, llaqtapaq contranpi. Entonces, imapim kawsachkanchik? En una organización criminal. Nichkanriki, aw, chay tayta Salwana ninriki, amaya kay cada unoqa pinsasunchikchu, amaya wayqanchikpiqa, uytunchikpiqa pinsasunchikchu, astawanqa kay Perú llaqtanchikpi pinsasunchik, Perú llaqtanchiktam paqwayman churachkanchik. Vivimos bajo una organización criminal. Su brazo legal es legislativo. Mamallay, mama, taytachallay, tayta kaymi suceqa. Fuerte, fuerte, aw. A ver, ima nichkanmi. Vivimos bajo gobierno de organización criminal. Su brazo legal, legislativo. Ima ninan chay? Gobernawachkanchik huk organización criminal. O sea, son criminales gobernawachkanchik. Mama Boluartemanta qallaykuspa. Mama Boluarte fácil kaqay llaqta masinchikkunata lliw wañuykarachin pipas goberna pay gobiernonta investigay munaqkunataqa, no me van a investigar, investigawaqniytaqa ya kunkakuchu, kunka qiwi. Y leykunata tikramuchkanku, leykunata tikramuchkanku, incluso kay wayra wasipi Mama Boluarte contranpi rimaypas sasañam. o a través de cualquier medio de comunicación gobierno contrapiqa mana rimawaqchu. Gobiernopi contranpi rimarunki, anki chiqap willakuy kachkaptin hinaspaqa ñas delitotaña cometichkanki. ¿Qué tal, aw? Chaynakunata leyta ruwamuchkanku kay kay con tanto kay ejecutivo, o sea, Mama Boluarte llapa equiponwan y tanto kay poder legislativo. ¿Ah? Chayta chiki nin wawqillaykuna palikuna, ¿ah? Kay mama María Elena Ledesma niykun riki. ¿Ah? Organización criminal pinsachkanchik nispa. Pero Salwana, kay tayta presidente del Congreso imanintaq. Perupi pinsasunchik, amaya interés personal, qamqa interés personalpiña pinsachkanki. Pero chiqaptapuniqa pitaq interés personalpi pinsachkan. Kay congresistakunami kikinku wayqallanku pinsachkanku. Perupi chiqaptapuni kay tayta presidente del Congresopa rimasqanpi hinapas kanman hinaptinqa hukchuy kay mana allin leykunata ruwamuchkanmanku kay Congresopi. Alli allin kay sutin wawqillaykuna paykuna. ¿No? Nos gobierna una organización criminal, su brazo legal es legislativo, kay congresistakunam brazo legal. Leyta riki kay organización criminal gobernawananchikpaq ruwamuchkanku. Ima leypas paykunata como son criminales tuqpin hinaptin ñuqanchikta tuqpiwachkasqanchik kay ley, mejor tikrachaykusunchik, mejor wañuchaykachisunchik, mejor anularusunchik kay leyta amaña tuqpiwananchikpaq. Ya chayna gobernachkanqa qunqaycha huknin leypas tuqpirun, kay leypas chayna tuqpiwachkasqa, mejor cambiaykusunchik kay leyta ama tuqpiwananchikpaq. ¿Qué tal Congreso, rikaw? Chaynam kachkan kay Congreso, chaynam kachkan kay gobierno, wawqillaykuna, panchallaykuna. Marri, marri, mari, ñam kay partita tukupachkanchikña, pero kachkanraq huk rimaykuna, rikaw, chayñataq riki. Fetramun, Citramon, cha mana Fetramonchu. Sí, también dice Fetramon, Citramon. Paykunapas paro nacional yaykunqaku. Paykunataqmi chay nombrawkuna, riki wawqillaykuna, paykuna. Nombrawkuna paykunaqa. Ahí está, Federación de Trabajadores Municipales del Perú, reconocida por tal, nichkan pronunciamiento, paykuna riki paropaq, hatu hatun pronunciamiento rurakaykamunku. Lima, 7 de octubre, qaynin punchawlla, Senfetramum, ahí está toda su dirección, todo, sede. Pasa, paykuna mañakuchkanku rikaw, más aumentota, chayntaq chay beneficios legales, sociales chaykunata mañachakuchkanku rikaw, siempre. Rimakacharinchik igual, chaypi kachkan riki, como nombrados a nivel nacional, como provincia de Huamanga, Jesús Nazareno, Carmen Alto, Vincho, son, chapi siempre kan nombradokuna rikaw. Paykunapa huñunakuyninmi kan, sisapa municipiopi kan organizasqa paykuna y chay organizacionnin pertenecen hatun organizacionman como caso del Citramon y Fetramon wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, paykunapa mañakuynin kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna nichkanku derogatorio del artículo 28 de la ley 32.103, que es inconstitucional y nocivo para los trabajadores de la administración pública. Chay leyta wañuchichunku nispa, ya ves que el Congreso ruraykamun chay leykunatapas ariki trabajadorkunapa contranpi rikaw. Y kay continuampi chayta nichkan. Ari paykuna siempre ninkun parota ruwasun, parota ruwasun nispa. Ruraytaqa ruranku, pero manaya kay harkanakuykunata rurankuchu riki, simplemente marcha nisqallanta ruranku. Chay paykunapaq paro riki, simplemente sutichasqanman riki, marcha nada más. Haykatañach kay Citramunkunaq parota ruwarun, pero es solamente paro, paykunalla sayachakunku, mana pitapas paralizanchu. Kunan qayachkan paro nacional del 29 al 31 de octubre. 29, 30, kimsa punchaw nichkan riki kay octubre killapi. Pero ruranqakuya chay parota, pero ni yachasunpachu, porque rurasqanku mana rurasqankutas, porque paykunaqa simplemente kikillanku sayachaykunku, mana llamkankuchu y chayta paro ninku. Claro, siempre afectan rikaw institucionkunata paykuna quizás llamkapakuchkanku diferentes áreas, diferentes funciones. Paykuna paruptinkuqa chay áreakuna riki paralizasqa riki mientras kutiykamunankukama, ¿no? Algo así pues, ¿no? Bueno, mari mari wawqillaykuna pallaykuna, achkalla achka, ahí está mama presidenta, kaytam rimachaykuy munachkarqani rikaw. Mama presidenta firmachaykunña riki chay leyta, ahí está, nichkan riki presidente refrendó, ima ninam nichkan, firmachaykunñam policiakuna kunanja fiscalpa rurayninta ruranankupaq. Chaynata riki nin tayta ministro Juan José Santibáñez, pay riki nin ña presidentaqa firmachaykunña, kunanqa policiakunañam investiganqa, manañam fiscalkunañachu. O sea, mama Boluarteña investigawasunchik a través de los policías, hinaspaqa pitataq investiganqa? Paro ruwaqkunata, gobiernopa contranpi protestaqkunata, gobiernopa contranpi rimaqkunata, gobiernopa contranpi hatariqkunata, dirigentes, líderes, pipas gobiernopa contranpi o congresopa contranpi kanqa, o politicokunapas qunqayta riki, lanzakunqaku 2026 paq riki, ya, vamos a matar esas leyes antifujimoristas, kunanqa vamos a hacer, ya, investigaykunqaku ya. Hinaspan falsokunawan riki chaqa sapa punchaw nini riki, delincuentes asesinos, delincuentes narcos, delincuentes narcos, policías nichkanchik, policías asesinos, policías narcos, policías sicarios, sapa punchaw ñawinchachkanchik qayna punchawllapas, mana qayna punchawqa qayninpa punchawcha, qayna punchawpas rimananchik karqa, pero programata mana atirunchikchu ruwaruyta rikaw. Entonces qayninpam nichkarqanchik rikaw, chaqaya policiakunata hapirunku chay cuentokunawan qullqita cobrakusqaku. Un grupo de policías por aquí, por allá. Chayna policiakuna investigasunchik. Paykuna imata ruran? Tarpurusunki llullata. Punta chay terruku tiempopi imaynam kaq. Balata otaq chay propaganda subversivo ninku, chaytami wischuykamusqa kanki wasikiman. Chay kuchuchaman disimulawlla. Mana punkuykimanchu, patuykimanchu, mana chay, sino disimulaw chay kuchuchan churay wischuykamuqku. Hinaspa wischuykamuq, hinaspaqa ratullanman o paqarinnintin rikurikaykamunku rika batida, a ver, wasin wasin taqwichaku, hinaspa anki balapa chay casquilluchantapas tariruq wasikipi, ahí está, bala hemos encontrado en tu casa, imatam kay bala ruran. Qammi kanki chay, seguramente qam bala usasqaykim kay wichirun. Anchaypas sutin chay sembrado, chaynatam chay terruku tiempopi wawqillaykuna pallaykuna kay policiakuna pitapas apayta munaspaqa, chinkachiyta munaspaqa ruraqku. Porque ñuqa chaypi sunsuchallar karqa uña warmallarqa rikuq kani chayna rurasqankuta. Sunsu warma, apas chaypiqa riki, huk pensamientoyullaraq, warma pensamientochallaraq. Pero manapas riki ni maliciaqpaschu kanchik riki kunan hinakunachu riki. Y chayna tarpurunmi ay wischuykamuq propaganda subversiva disimulalla riki. Chay chay wasiki kuchunman unqay chay chaychaman o rumichawanpas disimulawlla riki suwayna yaykuramuspa tapachaykuq hinaspa yaykuramuspa maskachakuqku rumita tukuyta wischuspa hinaspa tariruqku, ¿qué hace esta propaganda subversiva? Qammi kasqanki kaqay propaganda taruniku, qammi aypukusqanki, tú eres un terruco, ya. Tumpaykuspa aparusunki, chinkarachisunki, wañurachisunki, ya manaña kutiykamuqña. Anchaymi chay sutin sembrado, entonces kunan imatam ruwachkan igualito. Ya. Imatapas tarirusuq naykita hina ruwarunku rikaw, pero mana chiqapta tarisunkiqa, kayta papelta ruwarunku, ya. Aquí dice en el documento dice tal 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 tal. Qam kaqay kaynata kaynata ruwasqanki, pero llullawan ya rikaw. Ya, ¿cómo es? Pagachaykuy tanto, tinati kay papel chinkarachisunchik. Otaq manacha, kaytam kayta ruwasqanki, estás como estás hablando en contra gobierno, como estás en contra del, ya. Chinkanki kunan. Uchku wasiman ripunki, ahí está, pues, tu delito, kaqay delitoy kachkan. Nosotros somos los investigadores. Iskay gobierno ruwanqa. Chaymi kay policiata no nombrachkanku wawqillaykuna investigananpaq. Policía kunan investiganqa. En realidad ñaqa nisqaypi hina mama Boluarte investiganqa a través de los policías. Contranpi kaqkunata. Pero policía hukaqnin riki allin policía riki investigayta qallaykunqa gobiernota o ministronta o congresistata hukaqninta runanta riki aw. Como su hermano Nicanor, aquí hermanonqa ña turichanqa uchku wasipin tiyachkan prisión preventivawan riki aw. Ah, quizás otro sobrino, otro cuñado payta investiganqa hinata riki. Pitaq sobrinoyta investigachi ya. Pay policiam ya. Imaynanpi investigachkanki aylluyta. Tienes dos alternativas. O bien chay investigasqaykita tukuchaykunki utaqmi wischusqa karunki. Chay wawqillaykuna pallaykuna pasarukunña chay nawan chay manachum Castillo watuchanankupaq huk organizacionta formarurqa mama fiscal Patricia Benavides chaqa chay chinkarachin mama Boluarte kay kikinta investigayta qallaykuptinku rato challa chinkarachin. Y chay kay Santibáñezmiki chay chinkachiq kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Igualito, ah, ¿qué tal este policía no está investigando? Ya. Cualquier motivo denle de baja harqurichi imaynata ruraspapas ya, para que ya no investigue ya. Chay papelkunata, chay pruebas, todo eso ya. Chayta chinkachiychik. Aquí no pasó nada. Anki rimasunchik kay wayra wasipi, imapipas rimachasunchik. Publicasqan chay chay periódico, no, eso es falso, acusación, ese es falso, acusación. Nichkanmi que kunanpunipas nichkanmi kay mama Dina Boluarte. Chay carronmanta chay cofre nisqakuchu chay carro aparusqa chay Vladimir Cerronta riki aw Limamanta Icaman. Chaymanta ima nichkantaq, llullam chayqa qamkuna chay cuento ima ninmi? Cuento de Chucky y su novia nispakunarqa aw chaykunata qam inventamunkichik. Chayqa llullam, pero chaqay suma sumaq chay periodistas aw de Canal 5, no sé mayqin canalkuna chay investigaykunku. Imay horata pasarqa, imay horata kutirqa, ima carro pasarqa, mayninta rirqa, may callepi sayarqa, todo fotos y videos kakuchkan. Y chayta nin, manam chayqa llullam, chayqa llullam, chayqa llullam, ñuqam rirqani pasyachakuq. Ñuqapa risqaymi chayqa. Manaña llullakuyta atispa chaynataña qiwiykamun. Pero chiqapta rimanki, chayqa llulla gobiernopaqqa. Y paypa llullakusqan, o sea, paypa kayna pachata ninkiqa, kayna kayna nispa paypa chay rimasqanta, ah, chaynas kasqaqa nispa defendinki, ah, eso sí dices verdad, imañama chayqa. Kunam nichkanto, ñuqaqa gobiernoqa desde yaykuykusqaymanta chiqapchallata rimani, manam nunca llullakunichu, nichkantaq. Chaqay chay llapa conferenciankunapi. ¿No? Chayna pasakuchkan wawqichallay, panichallay, ay kay horachami imachkantaytapis Henry Shimabukuro chaynanmanta justo nirqaykichik aw ñaqacha. Chay tayta chibolinsi regalasqa riki chay qhillu pachanta riki, ah, ¿dónde está qhillu pacha de mama Boluarte? Kay waqtaman churaykusunchik qhillu pachachanta. Ah, ah, vamos a buscar a su qhillu pacha de Boluarte, mamallay mama tikrampata maskachkani. Boluarte juramenta. Ajá, ahí está su ropa blanca, ropa amarilla. Kay pachachawanmiki juramentarqa, kaycham churaykamusunchik. Ahí está. Kaymi chay qhillu pachan nikwa wawqillaykuna pallaykuna. Kaycham suchaykasunchik. Kay qhillu pachata regalasqa Chibolín. Pero mama Boluarte ima nichkantaq chaymanta? Llullam chayqa manam ni siquiera Boluartellapas, sino chay primer ministrompas maqtachatay defienden rikaw. Llullam chayqa patronayqa, jefayqa, presidentenchikqa manam riki nuncapas recibirqachu chay regalotaqa, yanqatam chay Shimabukuro. Incluso carta notarialta mandaykun, ya, señor Shimabukuro, kaymi chay Shimabukuro. Kunanchalla chay llulla rimaynikita ninqa, pero en realidad chiqapta rimachkan kay Shimabukuroqa, pero chayna nichkan chay llulla rimaynikita kunanchalla tikray chiqapman. O sea, ima chiqapmantaq, o sea, llullakuy ninanmi chayqa. Chiqapman tikray, porque qam llullata rimachkanki. Manachum corregikuykun hinaptinqa denunciawasaykim llulla rimasqaykimanta. O sea, chiqap rimaqtapas nichkanña llulla rimasqaykimanta. Ah, ¿qué tal, oh? Kunan kay chiqap rimaypas llullakuyñasá. Ahí está, vamos un poco arreglando, ahí está, mama Boluarte y wak qhillu pachan rikaw suma sumaraqmi kasqa. Wak qhillu pachataqa, ruyaq pachataqa utilizan tayta Chibolinllam rikaw. Videonkunata qhawanki Chibolinpata, uf, Chibolinqa utilizan qhillu pachata, quri ayrichata y qullqi ayrichata, chay iskayllantan utilizan, mana huk pachakunataq kunanqa carcelpiqa Ima pachawanpas ustikuchkanña, ustukuchkanña. Ah, kayqa nichkan riki carta notarialtaraq mandaykun mama presidenta, ministronkunapas acusan ya Shimabukuro, corregikuy chay llulla rimasqaykita. Pero nichkanchik, mana llullatachu kay Shimabukuruqa riman, sino chiqaptayá. Pero corregikuy chay llulla rimasqaykita nichkan riki, pero imaynatama corregikunqa chiqapta rimachkaspaqa. Corregikuy ninanqa, ah, llullakuy, manam ni ninanmi llullakuy ninanmi. Paykunapa rimayninqa chayna tikranpa wawqillaykuna pallaykuna. Carta notarialtaraq mandaykusqa. Pitaq kay Shimabukuro, Henry Shimabukuro, es ex asesor del presidente Castillo. ¿Ah? Andrés Hurtado chay chibolinmi qurqa chay qillu pachanta. Chay invulgachkanku kay Boluarteta. Shimabukuro ima chay carta notarialta imaynatataq contestan? Ah, manachu chibolín regalasuranki? Fácil. Chay qillu pachaykiqa cuestan tinda pacham. Claro, pues chay fino pachakunaqa cuestanmi, manamiki callepichu, San Juanpichu, Limapis kan kachina, manam kachinapichu, o Gamarrapichu wakna pachataqa rantinki. Hasta Gamarrapiña rantichkaspapas manamiki, Gamarra chaynakunapi rantiwaqmi mana recibollan chay callechakunapi, rika ambulantepi, ambulantepiqa mana reciboyuqllamiki. Wakna pachakunaqa preciopa chaninkunaqa tindallapim tarikun, especial tindakunallapi, mana cualquier tindapipaschu. Como Topitopo, como Saga Falabella, chaynakuna, chaypiqa riki siempre recibochawan rantikusunki. Ay kan especial tindakuna riki fino pacha rantikun. Waq cuestakunñam dolarninpi, ñuqanchik ñuqanchikqa wakna pachawanqa churakuswanchu wawqillaykuna pallaykuna. A ver, huk casacata rantiykamuy que cueste 1000, 2000 dólares. Ñuqallayqa mana, mana ni pachakpas, ni pachayqa cuestanchu, baratocha chanichallanwan churachakuni, qampas ñuqanchikpas lliw churakunchik. Pitaq chay huk un zapato de 200 dólares, 500 dólares chaninwan churakun. Tin nichkan riki, mama Boluarte, sichum qam rantiranki natin may recibun. Ah, recibuntayá rikurichimuy chay pachaykipata. Chaynata contestaykun wawqillaykuna pallaykuna. Etapa dice, Shimabukuro reta presidenta mostrar pruebas de que su vestido amarillo lo compró ella. Ah, rant, sichu qam rant, qampa rantisqayki chay pacha mana pipas regalasurankichu, ah, kachkanchik recibun. Chay recibokunaqa sutiyuqmi kaw. Siempre ima tiendamanta rantinki natinqa ya ima sutitataq churasaq nispam sutichata riki churan rikaw. Ñuqalla hasta simple cosaschakunata rantimuni tiendaman natinqa siempre sutichayta anotan, hasta farmaciallapipas aw sutichayqa ñankunaqa lluqsimun. Ahí está wawqillaykuna pallaykuna, casos, ah, casos. Ah, caso de Rolex, ahora pacha. Chaynañataq riki kay prensas, kay mama Boluartepaqa ima wawqillaykuna pallaykuna kay prensa, aw, terrorismo chayñas paypaqa. Porque mama Boluartemanta rimachkanchik riki, aw, kutiris kutirispa mana allin rurasqanmanta riki. Mana payqa munanchu mana allin rurasqanmanta rimanataqa, solamente inauguración, imapas chay rurasqanta aw. Ruraron riki nisunchik chay chaypi inauguraramun ima obratapas o chay chaypi ima allin mensajeta ruraron o pitapas visitaron, ah, chayllata rimakunaykita munan. Ah, mana kay qillu pachanmanta rimanata munanchu, mana chay Rolexkunamanta rimanata munanchu, mana munanchu. Entonces, como siempre, prensa riki rimachkan principalmente kay semanakunapi chay carronmanta llumpa llumpayta rimakunku. Aw, wakiq canalkunapi, wakiq redes socialkunapi. Hinaptin imataña nirun? Ah, chay periodistakuna son terroristas niykamun. Periodistakunapas ñuqa kaniku terroristañas wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kaqay nichkan kikin congresista rika, ah. Declaraciones a la prensa de la legisladora Fuerza Popular criticó que la mandataria señaló, a ver, imachkanmi kay, terrorismo de imagen, ajá, chay terrorismo de imagen, terrorismo de imagen tañas ruwachkaniku kay Boluartepa contranpi, chay mana allinninkunamanta rimaspaqa. Ah, ya es terrorista ya. Qam protestanki, estás haciendo terrorismo urbano. Ya, chay leypas kachkan rikaw. Lliw protestaqkunapaq terrorismo urbano. Manaña kunan ni alcaldepaqpas protestanaykiñachu porque estás haciendo terrorismo urbano. Prensa manaña ni pipa contranpi rimaymankuñachu, ya estamos haciendo terrorismo de imagen. Mallay mama, chaymanta kaq kay mama Patricia Juárez, congresista de Fuerza Popular, kikin periodistallan, periodista congresistallan, aliadan, chaqa nichkan. Llumpay fuertem chayqa. Manam chaynakunataqa rimananchu, manam chaynakunaqa allinchu, manam chay calificativos chaykunaqa allinchu. Total wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno. Pero hawka congreso kayna suwa masinwan, kayna delincuente masinwan, kayna mana allin runawan. Castillo manam firmayta munarqachu hoja de ruta, manam firmayta munarqachu imata, llapa empresariokunata pagachirqa. Mana sometikurqachu ni chay izquierda caviar, chay izquierda caviarmiki kay Castillo traicionaqnin kachka hayka qullqita chaskikuykurqaku chay ruwanankupaq. Y kikin chaynanmanta Betsy Chávez, izquierda caviar. Y está pues chay tayta machucha riki lado challanpi kaq riki machucha kuyapayaqkuraq rika pobre machucha defendin hasta carcelpipas nisparaq, ahí chay machucha traicionaqnin. Ahí está Cueto, chay Cueto pues igualito otro. Paykuna lliw riki traicionarqaku Castillota, hayka qullqipa chaninta, haykata cobrakurqaku chay ruwasqankumanta, porque pitaq pagarqa paykunaman, CIA pagarqa wawqillaykuna, pitaq CIA es pues Servicio de Inteligencia Americana. Chaymi pagarqa wawqillaykuna pallaykuna, kaqay hasta tayta Maduropa contranpi rimanankupaq, gobiernokuna rimananpaq, ahí está, les ha pagado. Pagan politicokunaman, pagan hatunakunaman, ahí está, hasta el mismo presidente chileno, chaypis noticia, redes sociales maskaykuychu. Presidente chileno riman kay tayta Maduropa contranpi, hayka qullqita chaskikusqa, ahí está, recibo tantos millones chaskichakuykusqa, wayqachanpaq, bolsikuchanpaq, Maduropa contranpi rimananpaq. Publicaykaramunku rikaw, el presidente chileno anuncia o dice contra Maduro esto, esto, aquello, aquello. Qullqita chaskikuykusqa riman. Chaynamiki kay kayta Castillo intikaqninkunapas qullqita chaskikurqaku de la CIA wawqillakuna desde Estados Unidos. Qullqi hamukurqa. Castillota entregaykuwayku, ahí tienen par de milloncitos, bancopi, cuenta bancaria, ¿ya? Y chay qullqirayku riki entregaykurqaku justiciaman, llullawan, todo llullawan wawqillakuna. Kunankama Castillopata imatataq tarirunku? Kay mama Boluartepata hinachu tarirunku wak Rolex ninkunata, pachakunata, cuentas bancarias, cuentas bancarias ninkunamantapas kachkan denunciakuna mama Boluartepaqa. Castillopataqa tarinkuchu ni huk sultapas. O alguien me diga si estoy mintiendo. Ya se le han encontrado par de milloncitos en cuentas tal, tal, tal de Castillo. Si es un delincuente. Claro, prensa qari que delincuente, kayna, wakna, wakna, kayna, kayna, llullatamiki maqtachata rimakun, rikaw. Pero chay lliwra rimasqanku, a ver, prueban kachkanchu? Nada, wawqillaykuna paykuna. Chay pruebanta hukchallapas tarir, hukchallatapas tarirun hinaspaqa riki chullan chakillawan tusuchkan, ahí está, ya la hemos encontrado Castillo, ahora sí cadena perpetua nichkanman kunanqa. Imallawan acusachkanku, golpe, golpe de estado ruwaron, golpe de estado ruwaron, golpe, chay llullallawan rikaw. Chay papel leysqallanwanmi chayllawanmi detenichkanku. No le encuentran nada wawqillaykuna pallaykuna, pero hukaqnin hasta llaqta masinchikkunapas rimakunma, Castillo es esto, que el otro, que aquello, ya. Chay prensa mermelerata creyeron hinaspa chaykunata rimanku. Chayñataq riki, ahí está, los paro de los jueces fiscales, juez fiscalkunapas, kay como leyta entregaykun riki mama Boluarte, policiakuna investigananpaq. Policiakunallaña, mama gobiernollaña investigadorpas kanqa kunanqa. Jueces fiscalkunas plantonta ruwaykullanku wawqillaykuna pallaykuna en contra de proyecto de ley pro delincuencia del Congreso wawqillaykuna pallaykuna han hecho un plantón kunan punchaw. Jueces fiscales realizan plantón nispa riki publicaykallamunku pro delincuencia del Congreso o proyecto de ley pro delincuencia del Congreso. Allinta ruwanku, allinta ruranku, riki kunan punchaw chay plantón ruraykurqaku, ya paqarin pa, paqarin paro nacional de transportistas, chaymanta kunanlla rimarisunchik. Chayna wawqillaykuna, pallaykuna, Congreso riki, Castigayta munachkan juezkunata, fiscalkunata, paykuna congresistakunata, kay Chibolinta hina, mama Boluartita y mama Patricia Benavides chay juezninku, mejor dicho, fiscalninkuta qarquruspa acusasqankumanta riki, paykunata vengakurunchik, ya, vamos a hacer ley contra paykuna, amaña paykuna ima rurayniyuq kan ñuqallanchikña kikillanchik pura investiganakusunchik, munasqanchikta leykunawan ruwakusunchik. Está pues. Chayta ruwachkanku riki wawqillakuna paykuna, chayqa fiscalpatapas quitarunña trabajonta. Ya, mana fiscalkuna kunanqa pupunkutaña tinkakunqaku porque ya no van a investigar ya, policiaña investiganqa. Ah, policiaña investiganqa wawqillakuna, ñatinqa imatañaman llamkanqa, claro. Chay delitos graves ña policía nirqa, are, tariruniku kaqay kay chiqapmi kasqa nispa entregaykunqa, anchay formalización, acusación chayllapiña ñatinqa. Como manaña chay qallariynin investigacionta ruwanqaku, entonces fiscalkunaqa samakunqakuña, es cierto, pues wawqillakuna pallaykuna manaña investiganqakuñachu. Y oficinakuna wichqakunqa riki, ya, por exceso, por gastos, por gusto gastanku kaypi qullqita. Ya necesitamos tantos fiscales, solamente fiscal chay proceso judicial anchayllapaña servichakunqaku. Chaychallapaña wawqillakuna pallaykuna. Entonces, paqarinpas, kunan, kunan paqarin Congreso riki debatichkanku leykunata. Chaychiki kunan plantón ruraykullanku, pero mana Congreso kasunchu, Congreso kasunchu ima ojalá paqarin transportistakuna Limata paralizaruspan kasurachikunman. Ojalá, ojalá wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki chaynallataq kaychatawan rimachaykusunchik, que tenemos ahí. Ajá, sí. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna policiakuna tarirun riki Lluchiguapi armata, armaku kaypi kachkasqa, mini revolver chuak y revolver chachina kay uchuychallawan ima armakuya kaykuna riki, municiones chukuchaykunas tarirunku riki, facción narco terrorista. Claro, narcokunapaya mana terroristakuna, ya terrorista ninku kunan, terrorista ninku hasta periodistakunapas kunan terroristaña. Protestaqkunapas terroristaña, por eso es ley del terrorismo urbano. Narcokuna terrorista, si son narcoterrorista, paykunaqa riki llumpaytaqmi kakunku riki. Entonces chaytas tarirunku wawqillaykuna pallaykuna wasipi centro poblado de Cherobamba, distrito de Llochegua, provincia Huanta lawpi wawqillaykuna pallaykuna chayta saqikururqaku riki. Chay pita hapirunku tayta Roger Frank Quintana Padilla. Paypa makinpi tarirunku 10 kilo cocaínata chaqaya, cocaína tarirunku 10 kilota. Iskay subfusiles, fusilkunam kasqa, fusil Galil chika. Chaynataq mini Uzi, mini Uzi, claro, uchuychalla fusilchata rika, fácil apakachakunallata. Fácil pakanallata qasquykipi pakachaykun. Pistola, 4 escopetas, retrocarga, municiones caserinas, chaykunata tariykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki umallisqa kay tayta Pedro Solórzano Nino Guzmán, jefe de BRAE. Chay tarisqanta imata ruwanqa kaykuna entregasqanta. Napichi kanqa riki chay incautación nisqanpichi kaw. Chay drogataqa riki kitakamuspankus kikinku rantikunku kay policiakunaqa. Chaynata ninku. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna ya ya tukupayninmi ña chayaykullachkanchik. Kimsa runa riki wañukullanku imaynanpi rumi wichiykamun wawqillaykuna pallaykuna carropi purichakuchkaptinku carronku hawanman. Y chaypi wañukullan maypi kay Panamericana Sur sector Carabelí Arequipa. Chaypi riki kachkan ima para wawqillaykuna kay para kachachka hinatinsi chay parapi riki kay rumikuna blanduykun hinaspa riki altomanta wichikaykamun hinaspa carrota ñitirun wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi. Ñutuy ñutuy kachkan alton, carroqa intactochallay uraylawninqa. Pero kay alto hatachanqa kanñachu kaqay paqway taqñusqa chaypitaq riki kimsata chay carropi riqkunata wañurachillanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso wak Chile lawkunapipas parachkansi. Hinatinsi kay hasta qaqachakunapas lliw sullmaspan hasta carreterakunatapas lliw taparqarin wak sur lawmansi kachkan ancha para wawqillaykuna pallaykuna. Kay hanay lawmanñataq mana paramuchkanchu, tumpa tumpallata parakacharimun, ñuqanchik parataq munachkanchiktaqyá. Ya, paromanta rimachaykusunchik, ña riki paro paqarinpi qayanakuy kachkan, transportista y llapa sectorkuna nichkanku, chaymi riki kay comunicadopas kachkanña riki. Comunicado kayqa Hospital Emergencia Villa Salvador. Ima nichkantaq Villa Salvadorpi kay hospital? Comunicado ante el paro de transportistas que se desarrollará el día de mañana, 10 de octubre, informamos que nuestros servicios se brindarán con normalidad. Kaypi nichkan riki paqarinpaqmi, pero transportistakuna parota ruwachkanku. Ñuqaykuqa paropipas mana paropipas normalmi atendisaqku nichkan riki. Urachanman. De existir algún retraso para acudir a sus citas a causa de esta situación imprevista, se brindarán las facilidades a nuestros usuarios para que puedan recibir servicio a la brevedad. Kaypi nichkan riki. Citayki karqa, ari hospitalkunapiqa citallawanmi kaw. Qunqaytapas citayki karqa hinaspa mana asuykuyta atinkichu, pero ya. Yanapaykusaykikum riki ama chay citayki perdinaykipaq nichkan riki. Chaymanta kay urachampi. Asimismo, en caso de algún retraso debido a las dificultades de desplazamiento de nuestro equipo de salud, les solicitamos su comprensión. Qunqaytapas kaypi llamkaqkuna riki médicopas kachun, enfermerapas kachun, pipas kachun, qunqaytapas mana riki las 8 paq riki cita karqa y chay cercallapipas yachan riki hinaspa chakillawan rispa chayarun. 8taq tarinchu doctorta riki, mana chayamunchu por culpa de paro. Chaynapiqa pampachaykullankichiksi. Ahí pues, wawqillaykuna pallaykuna Limapiqa kayna hasta nakunapas kayna hospitalkunapas organizakuchkankuña imayna haykayna atendinankupaq wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa Limapi riki paqarin paro. Kay Ayacuchopi kanqachu imaynach yachachkasunchik porque mana ima rimaypis kanchu. Masqa nichkanku manam kay Ayacuchopiqa kanqachu Limallapim chayqa nispataq, pero transportistakuna nichkan paro nacional nispamiki. Paro nacional nichkankumiki. Penqa imaynata organizakuchkanku, sector principalmente las empresas de transporte de carga interprovincial y chaynataq pasajeros interprovincial imaynata organizakuchkanku rika. Paykuna qunqaytapas carronku chay chaypi chakaykarinqakupas ya iskay kimsa chakaykaytu chayllapaq riki, carro manaña puriyta atinqañachu. Rumita rumi kaptin o qiru kaptinchik hasta policiakunapas rispan riki wischuykuspan riki pasachinman carrotaqa. Machullay machukunata cruzaykachin hinatinqa ni policiapas yanqas qhawaylla qhawarayan ninkumiki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq tukupananchikpaq kay último willakuy wawqichallay panichallay kay último willakuy. Kay Yunkalawpis wawqillaykuna pallaykuna kay comunidad nativa Shivandroni imayn chayna comunidad sutin Shivancoroni allá Shivancoroni chaypis wawqillaykuna pallaykuna gas tuqyarullanman kasqa kaqay kaypi paqwayta riki ñuqa wayrachu kaynata aparun nirqani ñuqa wayraman tumpachkasqani. Qhawaykuspayqa chaymanta ñawinchaykuna gasmi nini rika wayrap apasqa hinami kay pero wawqillaykuna pallaykuna gas se tuqyarunman kasqa. Kaypis iskay wañukuy karun y kirisqakunas kachkan. Chay pasarukun kunan punchaw más o menos 9:40 de la mañana temprano wawqillaykuna pallaykuna kay comunidad nativa de Chihuancoroni nisqanpa distrito de Megatoni, provincia Convención, Cusco, chaypi kayqa pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Balón de gas tuqyarun ñuqaqa chay gas camisea hamusqan tubuchu tuqyarun nirqani mana, sino balón de gas. Chaysi tuqyarunman kasqa. Wañuypas karun wawqillaykuna, chay peligroso kay balón de gas wawqillaykuna pallaykuna. Siempre utilizachkanchik lliw charika, chay principalmente chay vale fise nisqanwanqa chayllawan llapa runa. Entonces chaqa nichkan chay wasita paqwaychata lliw chinkarachin, wasi kanñachu. Chaypi chiki kirisqakuna kachkan, iskay wañukuy, kimsa kirisqa ninmi, pichqata sasachakuyman churarullan. Pitaq wañukullanman karqa? Tayta Juan Carlos Barrantes Flores. Chaynallataq, a ver, huknin wañukuq mayqintaq José Luis Cuya Pacheco, 34 años. Paykunas wañukullanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Kirisqañataqsi kachkan Cuya Pacheco. Aya, Cuya Pacheco chay wañukuqmi rikaw. José Luis Cuya Pacheco. Paysi saqirun riki kimsa churichankunata. Mana taytayuqta wawqillaykuna pallaykuna. Kirisqañataq ari kayta allichaykullasaq imach pasakuchkanpas. Kirisqakunañataq Robinson Italiano Silva, chaynataq Roberto Italiano, David Huacho Mantari. Paykuna kirisqa kimsa rikaw. Entonces, kaypi incluso último pésame nisqanta quykullanku kay José Luis Cuya Pachecopaq riki wawqillaykuna paykuna pay riki sunsu wawachakunata saqirullan riki. Bien, wawqillaykuna paykuna kay sasachakuykunapas kachkan llaqtanchikkunapi chaynaqa cuidawan chay gasta wawqillaykuna paykuna sutillam ayqinqa chay gas ayqispaqa sutillataqmi asnan. Hasta celularta prendiykunki o focotapas prendiykunki chay chispachallanwanpas kay gasqa tuqyarunmanmi. Pero imaynanpitaq tuqyan ayqiptin a veces chay balón gaskuna mana sumaq wichqasqachu hamun ayna fabricamanta rikaw. Claro, tanto usapayasqa riki wayayarunña, hukmanyarunña, tinqa manaña sumaqtañachu wichqachakun riki. Chaynapim riki, o a vecesqa manguerachampas imachampas siempre fallachkan riki. Y chayta mana sumaqta qhawaptikiqa sutilla asnan. Mana sumaqta qhawaptikiqa tuqyarunman riki wawqillaykuna pallaykuna, tuqyarunman. Quizás yanukuq yaykuykunki, justo gas juntachaña, justo prendiykuptiki ¡fum! Tuqyarun riki. O focotapas prendiykunki, tempranoqa yanukunanpaq chiki prendiymarqa riki 9:40 de la mañanataqa riki. Y tuqyarullarqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaykamalla riki yaqa llapanta iskay punchaw willakuyta willaramullaykichik achkallay achkatam corrisqañami yaqa 10 horasman ñaypaykuchkanki 9:44 minutos. Kunan esoqa ripuchakuni pasachakuni wawqichallay panichallay aviachakusaqñaya. A ver, algún comentario, algún mana imapas kanchu. Gracias por su audiencia, wawqillaykuna pallaykuna. Ripukullani, pasakullani paqarinña riki mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamallachkasaq.